Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Trwaziem fason, ser frer, ki nou get selwi ki'nn kre sa lemond la, e li'nn kre tou lanbelisman ki ena ladan, vedir ki li vinn enn fason pou fer leker dimoun, fer leker insan atase, answit li fer nou servo krwar ki pli zoli ki sa, pli bon ki sa, to pa pou gagne. Kone pou enn krwayan, so leker pas avan so lintelizans. Kantite ou kapav trouv enn sirizien, enn dokter malin. Ki kalite loperasion li fer? Leker, servo. Letan li ouver sa lestoma la, letan li ouver sa latet la, li pa trouv fonksionnman ki insan pa kapav fer, li pa trouv sa. Azordi nou kapav aste enn linet. Nou kapav aste enn laparey zorey. Nou kapav pran enn protez. Me selman pou nou refer enn lizie, pou nou refer enn zorey, pou nou refer enn lame oubien enn lipie, inposib. Parski Kreater la enn sel sa. Pa pou kapav refer sa, frer. Donn li ninport ki matier ki li oule, li pa pou kapav refer sa. Parski Kreater la, li enn sel. Donk, kan sa leker la al atase avek enn kiksoz, li avoy enn mesaz dan servo la. Servo la reflesi lor la, li trouv sa pli zoli. Li trouv sa pli bon. Li al gagn panse, eski pli devan kapav gagne sa? Tou dibien ki ou panse, tou bote ki ou panse lor later, Allah subhanahu wa ta'ala rezim li dan enn sel aya. Tou bote, tou dibien ki ou panse, Allah subhanahu wa ta'ala rezim li dan soura 3, soura Al-Imran. Ayat nimero 14, li dir, "زين للناس حب الشهوات من النساء." Zuyyina. Zuyyina, zina vedir enn anbelisman. Lakoz sa, pese gagn relasion andeor nika apel li zina. Kifer apel li zina? Parski se zis enn anbelisman sa. Twa ki pe krwar, si to fer li, to pou satisfe. Fos. Pena enn dimoun ki komet zina, exsepte ki Allah anlev tou barakat ki ena dan li. Tou. Ziska so trankilite li perdi. Lakoz 20 minit, li perdi tou, frer. Kifer? Se pa enn kestion li'nn komet zina, me selman laksion la ti enn anbelisman devan twa. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Zuyyina linnas", finn fer enn anbelisman pou bann dimoun. Vedir fini konpran? Se pa enn realite alor. Ki kiksoz? Hubbu shahawat. Shahwa vedir pasion. Shahwa vedir pasion. So pliriel vinn shahawat. Finn anbelir pou tou dimoun. Tou dimoun la, fode pa ou panse sa ki pe koze la exante, bann imam exante. Non, tou ladan la, tou dimoun insan. Apar ti mo pa enn dimoun. Premie ki Allah dir, Minan nisa, parmi bann fam, parmi bann madam. Pena personn, Youssouf alayhi salam la. Pena personn ki santi li an sekirite la. Pena personn ki kapav santi li alabri. Mem ki kalite Palace Gard, li Palace Gard, la ou ena enn magazin Lari Pagoda, ki tanto Rosa La Solide la, me ou plis ki Youssouf. Get larealite anfas, frer. Tou ti garson la. Non, mo ena konfians lor li. Pa fer sa, bay. Pa fer sa. Li travay dan biro ansam. Non, me li fer namaz, non? E kan li fer namaz, ki arive? Parski sa lanbelisman la, Allah inn met sa dan zot tou. Pena enn ki pou sape avek sa. E ladan sa ki drol, inn dir insan, inn dir dimoun, inn dir nas, me selman li koumans par madam. Kone ki fer? Parski bien difisil pou enn zom trouv enn lot zom zoli. So ego dan li, zame li pou dir sa. Me fam pou dir, "Sa zoli fam la. E ti kokas selman. To'nn get Doulina zordi kouma ti zoli." Fam pou dir li. Fam li atire ar fam li. Enn garson, enn zom, kan li trouv enn zom zoli, zame li pou dir selman li, so ego. Ki pou al dir, "Sa enn zoli garson, pli zoli ki mwa." Ou tande, ha? Zom zame pou dir li. Me selman, kouma mo dir ou, kouma zot sort mwayin, e to'nn get Doulin zordi, zoli tifi selman, ha? Zoli. Fam pou dir li. Parski li dan natir dimoun la, sa ki apel fiy madam la, ena enn latirans ladan. Pasion la al ver li. Deziem, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wal banin." Al banin, se nou zanfan. Vedir kan nou zanfan la, vedir nou zanfan, nou tizanfan. Sa pasion la, li perdi kan so zanfan vinn avek li, kan so tizanfan vinn avek li, dir li pa, "Dada, mo oule sa." Li pe kone li sa ki pe demande la pa bon la. Me selman antan ki enn dada ki arive la, li pa kapav tini sa. Li pa kapav get li plore. Li pa kapav refiz li. Li pa kapav trouv so tizanfan tris. Li aksepte tom dan pese la. Komie ki fer namaz, kan ariv fet Nwel, li pou amenn zanfan la get bonom Nwel. Li kone manti la, hein? Li kone, sa ki met sa la mem kone manti sa. Zanfan sa de, me samem ki apel formasion. Li koumans par tou peti la mem. Komie lexanp ou kapav gagne koumsa? Me selman sa pasion la pou nou zanfan, nou tizanfan, li pa vinn kontrolab. Allah ki met sa dan nou, frer. Answit, li dir, "Wal qanatir al muqantara min al-dhahabi wal fidda." Al-qintar, qanatir, se enn mo pou servi pou bann trezor ki finn et amase. On dirait inn vinn tapil. Ou'nn gete kan ou ale dan kot bann karo kann la, pena bann ros ki bann inn tapil la, sa bann qanatir sa. Bann ki'nn ramas ansam, inn fer tapil, pe fer kouma dir enn lo. Ki kiksoz? Min al-dhahabi wal fidda. An lor, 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 lor masif, ek an larzan. Ou gagn sa, ou gagn sa, ou gagn sa. Leker la tase la, wi, non? Frer, ou gagn sa, dir ou koumsa, donn mwa enn kar ladan. Non, mwa, mo'nn gagn sa, ou dir mwa, donn ou enn kar ladan. Ki fer? Pou mwa sa. Pourtan, mo ti fek pena nanye la. Mo ti fek pena nanye la. Mo gagn sa, ou dimann mwa enn kar. Ki mo ena, mo donn ou enn kar ladan? Parski touzour mo gagn trwa kar, mwa. Dan mo pa ti ena nanye. Me kouma mo gagne, mo vinn propriyeter, le tou, mo pa donn personn aste. Sa pasion la, frer. Sa, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan nou. Answit, li kontign, li dir, "Wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth." Wal khayl, seval. Bon, azordi, ena parmi nou kapav, on dire, agase, delika, pa abitie pou tous enn seval. Nou trouv li enn zoli zanimo, bien bon, selman seval, parski sa lepok la, seval, ti kouma dir sa masinn ki ou roule X6 la, sa. Sa lepok la, seval, li kouma dir ou pe roul enn X6. Pou nou lepok, li koumsa. Donk, enn kikenn pou li donn ou so seval. Kouma dir li pe donn ou enn X6, pran pou twa, pou mwa. Pran li, pran li, pran li pou twa. Sa ki pou fer sa? Pou amenn ou ladan, pou donn ou enn lif kit ou anba, li pans bien. E li pe panse, li fini ale selman. Pou donn ou enn lif. Ase pou al donn ou masinn la mem, enn asime. Allah subhanahu wa ta'ala dekrir li, wal khaylil musawwama. Bann seval, musawwama, branded, ki ena non. Ou gete bann mark, bann linz mark, soulie mark, sa ki ve dir musawwama. Musawwama, se bann seval renon. Pa ninport ki seval ou trouve lor laplas, pey 10 roupi pou zanfan monte. Bann seval de mark ki ena pli gran valer. Wal khaylil musawwama. Ism. Ism ve dir non. Musawwama ve dir bann branded, bann non, bann mark. Sa kalite seval la. Ve dir pa ninport ki loto. Kan pe koz ar ou, pe koz bann loto de mark. Sa, insan atase ar sa, wi, non? Insan atase, frer. Get Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrir nou tousala. Tousala ki ete sa. Wal an'ami wal harth. Al an'am, bann bestio, ve dir samo, samel, bef, vas, mouton, et cetera. Sa apel sa an'am. Tou sa ki nou gagn drwa koupe pou kourbani. A set epok la, pou bann Arab, ki ete sa? Zot biznes. Oh, sa mem nou travay. Ve dir azordi, dan plas mo dir ou al an'am, mo donn ou enn ladres, mo donn ou enn kontener 40 pie depi Lasinn. Mo dir ou, pran sa pou ou. Travay twa. Mo pou konpran li dan sa fason la. Selman si mo get li, lagrikiltir, ayo, pa kontan pou al plante, mwa, to pe gagn tan fatige sa. Non, parski sa lepok la, zot tou ti pe depann lor kiltivater, lor plantasion. Tou. Lakoz sa, zot pou konpran ki Allah pe dir zot pli bien. Me Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, frer? Reget tousala aster. Zoli madam, zanfan, lor masif, larzan, silver. Ou ena kalite masinn, ou roule bann mark. Ou ena kalite biznes, gran, gran biznes ou ena. Kone ki Allah dir nou? Dhalika mata'ul hayatid dunya. Tousala la, se bann plezir dunya sa. E fini. Dhalika, tou sa ki mo fek sit pou zot la la, mata'ul hayatid dunya. Se bann plezir dunya sa. An dot mo, yer ki nou ti gete, dunya la ki valer ena devan Allah? Ve dir pou Allah, tou sa ki linn site la la, bann kestion ki pena, pena valer sa, frer. Pena valer sa. Azordi, kan ou get li, masinn ki li roule, kostim ki li mete, biznes ki li ena, zot tou koz li, li dan labous, li ena tel biznes, li enn gran zwer, li ena so lotel, ou get sa. Ou ti bizin pe get sa antan ki enn krwayan, ou dir, "Dhalika mata'ul hayatid dunya." Get kouma ou kit tou enn sel kot. Fodre sa bout dan sa ayat la, li res avek nou a sak fwa ki nou trouv enn kiksoz mondenn, avan ki nou leker atase ar li. Sa se zis lor dunya sa. Mata, mata, ou dir kouma dir enn ti plezir koumsa. Sa. Ou Allah, be, ou'nn sit boukou kiksoz la. Wi, wi. Pena valer, ha. To ki fer? Wallahu indahu husnul mathab. E Allah subhanahu wa ta'ala, opre de li, ena meyer rekonpans. Li terminn ayat la par sa. Kone kouma li terminn ayat la? On dire pou les nou reflesir. Li dir nou, والله عنده حسن المتاب. E Allah subhanahu wa ta'ala, opre de li, ena husnul ma'ab. Al-ma'ab vedir ninport ki kiksoz ki vini kom enn resort, kom enn kiksoz de plezir, kom enn kiksoz de satisfaksion. Ou pa trouve dan bann lotel mete bann Sun Resort, sa, ki ete sa? Li pa met sa non la apepre, li. Li pe rod dir ou meyer plas pou profite avek soley, vinn dan so konpagni, vinn dan so lotel. Sa ki li pe dir ou, Sun Resort, tousala la. Allah subhanahu wa ta'ala servi sa mo, ma'ab. والله عنده حسن المآب. Meyer resort, meyer fason pou to satisfer twa, sa opre d'Allah sa. Li kit sa ayat la. Li kit li. Li vinn avek ayat 15, li dir kom enn kestion, قل هل أنبئكم بخير من ذلكم؟ Eski mo pa fer zot kone? أنبئكم, ou dire mo atir zot latansion. Al-inba, se kan ou dire enn dimoun, sa ki li fer la pa bon la, hein? Ou pa dir li, ou kone si ou fer sa, li pa bon. Sa enn fason sa. Sa ou prevenir li. Me ou atir so latansion par, laba la. Atansion la, hein? Sa apel atir latansion. Samem ki Allah dir nou, قل هل أنبئكم بخير من ذلك. Eski mo pa atir to latansion avek sa ki meyer? Kifer? Sa ki fek dir twa la, la, la. Atansion twa, tase ar sa la, hein? Sa ki fek dir twa dan ayat 14 la. Atansion twa, tase ar sa la. Pa fer sa. Atann, atann, mo dir twa ki meyer pou twa. للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Pou bann ki vreman finn ena takwa, finn ena frayer, finn res lwin ar dezobeisans, zot fer tou kiksoz, on dire, pou satisfer Allah. Pou zot, Allah subhanahu wa ta'ala finn gard enn jannat. Nou aret la, master. Kifer apel jannat, jannat? Ou dir, pardon? Kifer apel jannat, jannat? Parski arout enn lot mo arab pou li? Parski dan langaz arab, tou kiksoz ki koumans par jim avek par noun, se bann kiksoz ki ou pa trouve, ou pa resi imazine kouma li ete. Lexanp, kifer apel sa kreasion invizib la jinn? Jim, noun. Parski se enn kiksoz ki finn et kree, li exis, me selman ou kapav imazine, ou trouv li la? Ou pa trouv li. Lakoz sa apel li jinn. Kifer apel enn zanfan dan vant so mama janin? Parski kan li dan vant mama la, kan ou gete, ou trouv vant la, me ou pa pou trouv zanfan la alinteryer. Tou kiksoz ki, si ou servi ou iman, ou servi ou lintelizans, ou pou kone wi, li exis. Me selman ou pa pou trouv, ou pa pou trouv li. Se pou sa apel li jannat, frer. Parski se ou iman ki fer ou kone jannat exis. Me selman ou trouv li ek ou lizie, akoz sa apel li jannat. Donk, tan ki enn dimoun so iman, so krwayans ogmante lor la, mem li pa oblize trouv avek so lizie, me li kone li exis, parey kouma sa zanfan la, dan vant so mama. Mo pa pe trouv sa. To sir zanfan mem la oubien to manz tro boukou? Non, enn zanfan ki ladan la. Enn zanfan ki ladan. Non, get bien. Non, non, enn zanfan ki ladan, be se twa. Be kouma to ena sa konviksion la? Parski to pa trouv li. Oh, se pou sa ki apel li janin alor. Lakoz se bann kiksoz ki to pa trouve. Allah subhanahu wa ta'ala dir pou bann ki pa atase ar sa ki li fek site dan ayat 14 la, e zot ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala dir, sa bann la nou pou donn zot bann jannat. Pa jannat, jannat o pliriel. Vedir plizier. Plizier, frer. Jannat ena enn sel, wi. Li ena 100 daraja. Li ena 100 daraja. Zis so larzer, zis so larzer, pou sort dan enn kwin, ou al dan lot kwin laba, ou parkourir distans ki ena ant lesiel later. Pou sort dan kwin jannat, dan drwat, pou al dan gos, ou parkourir distans ki ena ant lesiel later. Ziska zordi, insan pankor desifre ki distans ki ete. Pou zot dan enn kwin, ou al dan lot kwin, ha. Ou pe resi trouv sa la, pa konpran. Lakoz sa apel li Jannah, ou pa konpran, ha. Fode zanfan la ne, lerla trouv li. Fode rantre, lerla ou trouve ki dir ou. Tajri min tahtiha al-anhar. Dan natir insan, ki li kontan, frer? Kone ki li kontan? Nou pran li. Demin, mo aste enn lakaz. Ou dir, pa neseser pou reste, me swadizan pou repoze, sa ki nou dir enn kanpman. Mo aste li swazi. Premie kiksoz ki ou demann mwa, ki ete? Swazi kot sa? Wi, swazi, wi, ba, swazi kot sa? Parski swazi, li kapav tom lor bordie, tro bis dan trou kann laba. Ou dir, vremem li laba. Hein? Ou zwe lor mwa ki fer? Parski ou ena 20 minit pou al laplaz. Ou ena 20 minit pou al laplaz. Letan mo dir ou koumsa, mo aste enn terin, swazi. Kot sa? Kot feeling la, kot sa tabazi la, la. Hein? Vedir sa 5 minit, nou net sot semin, nou ariv laplaz. Ki'nn arive? Dan natir insan, tan ki enn kiksoz li pli pre ar delo, so pri monte, frer. So pri monte sa. Se pou sa kan ou lwe enn kanpman, ant parantez, li met pie dan lo. Ou bizin book li enn an avan, wi, non? E so pri, eski pou parey kouma sa ki pe marse pe vini la? Zame, sa la pie dan lo. Parski kan li pie dan lo, li pli ena valer devan insan. Jannat, Allah ki'nn mete, frer. Li met ou pie dan lo, ou trouv sa delo la pas anba ou lipie. Ki ou bizin plis ki sa? Lor later, ou pe trouv valer enn kiksoz kan ena delo pre avek li. Allah subhanahu wa ta'ala limem ki'nn kre nou. Li kone sa insan la ki rode. Li dir, be, mo donn twa pie dan lo alor. Pa pie dan lo pou vandredi ziska dimans tanto la, hein? Pa pie dan lo to pe bizin lwe. Pie dan lo to mem propriyeter la. To pie dan lo, se. Tajri min tahtiha al-anhar, ziska kan, ziska kan? Vandredi ziska dimans? Oubien mo kapav gagn li ziska lindi tanto? Non. Pa fer sa. Khalidina fiha. Eh, res ladan pou tou letan, alor. Khalidina fiha, pou twa, inn donn twa. Non, non. Ofet, vandredi ziska dimans, oubien, non, pe dir, wi, inn donn nou pou tou letan. Li rasir li anmemtan ki li pe satisfe, pou to pa panse to bizin kite, be li konfirm twa, khalidina fiha, pou leternite to pou res ladan aster. Ou'nn get Jannah kan li satisfer enn dimoun, li satisfer li over and above de so expectation. Sa Jannah, frer. Satisfaksion ki ou ti pou gagne avek 100 roupi, li donn ou 10 milion roupi, kot ou mem ou soule ar satisfe. Sa Jannah, ha. E kan li donn ou sa, enn sel fwa, sak fwa ki ou bizin, li donn ou. Zis pou zame ou santi ou insatisfe. Zame pa arive sa, ou insatisfe dan Jannah. Selman, mazine selman, ki'nn dir nou la? Pa tas sa ki laba la selman la, hein? Sa ki'nn site dan ayat 14 la, pa atas twa sa la, hein? Atas twa ar sannla. Parski laba la, sa ki'nn site, ki mo nou pa'nn trouv vini? Khalidina, pou leternite, sa pa'nn vini laba. Isi, sa'nn vini, wi, non? Enn dimoun ki intelizan, li rod enn kiksoz tanporer, oubien li rod enn kiksoz permanan. Get lakel ki tanporer, get lakel ki permanan. E dernie kiksoz, ser frer, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa azwajum mutahhara wa ridwanum min Allah." Wa azwajum mutahhara. Taler nou get enn kout, si pa bizin koup sa bout la kan nou dir li, me selman ant zom zom nou dir li. Frer, swa zom, swa fam, pena LGBT la. Me la dan masjid nou ena zis zom. Kone dan Jannah, ou pou ena kouraz san zong pou gagn relasion avek enn hour. Pa bizin al lafarmasi, nanye. Ou pou gagn kouraz san zom pou gagn relasion avek enn hour. E sak hour ki enn zom gagne, li vierz. E kouma li fini gagn relasion avek li, li revinn vierz. Pa memoriz zis sa bout la, aster. Taler enn zourne, ou dire, "Wi, zordi la, mashallah, bien koze." Ki ena vinn koz hour? Be omwin fer zefor pou to gagn li selman. Ot ke kouraz sa zom, to pou gagn li vierz, e osi, kouma fini gagn relasion li, li revinn vierz, frer. E li pou bizin atann, hein, parski ena ankor hour la. Li pou bizin atann parski ena ankor hour. Me ki fer ki atir nou lor dunya? Allah subhanahu wa ta'ala, par ki inn koumanse? Zuyyina linnasi hubbu shahawat minan nisa. Par ki li termine isi? Get kouma li amenn sa konklizion la, frer. Laba, li'nn koumans pou fer twa kone ki to atire par madam, li gard sa, kouma dir, la cerise du gâteau, dernie. Pa bliye sa ki premie atir twa la. Get isi ki kalite nou donn twa sa. Me selman pa bliye lesansiel, pa les twa anporte avek sa ki laba la. E dernie sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Wa ridwanu minallah." E sa, anfet, ser frer, li pli gran rekonpans ki enn dimoun gagne sa. Sa, inshallah, pli devan nou vinn avek li, se kwa? Se satisfaksion Allah. Pli gran rekonpans ki enn dimoun gagne, se satisfaksion Allah. Sa, inshallah, pli tar nou vinn avek li. Me al lakaz, relir ayat la, dan soura 3, soura Al Imran, ayat 14, 15, medit lor la, get valer dunya, e get ki Allah subhanahu wa ta'ala rezerve pou nou. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.